Tuni-in a good news mahmah khat mate, leitung thuthang mahmah, US gam sung mah maw, thuthang mahmah khat bang good news om hiam cih leh, nidangin a kizangzangsa ahi mate, hih US gam sungah a sangkahna ah Lai Siangtho sinsak a kipan, kipat ding cia thungen, thungetna tawh kipan cihte pen nidang pekin a om hi na, tu lamlam ciangin a Democratic te hong hat zawh ci ni ei, hong hat zawh sangah pen state tuamtuam ah mate a kisinna zong mat om tuak lai maw. Pawlkhat ah pen Lai Siangtho sinsak nawn lo, tua bek tham lo, thunget zong a deih lo state zong om cih kigen maw. Hih vai ah pen tun Donald Trump in a, aman hihte pen nasia takin a hong hanciam kik ding, laisinna ah zong tu laitakin a kisinsa, a kisin lai om hangin a, pawlkhat state tuamtuamte ah pen Lai Siangtho pen kisinsak nawn lo, thunget zong a zang nawn lo om in a, tuate aman a zat dingin a gen hi ci-in a news tuamtuamten gen maw. Hih tungtawnin a, hih news, ABC News cihte pawlte i genna pawlkhat kikumsuk ni maw. Laisinna ah Lai Siangtho sin ding maw, sin lo ding, thunget zang ding maw, zang lo ding cih khensatna hong nei uh hi ci hi. Hih khensatna ah vote tawh khensatna hong nei uh in a, Lai Siangtho sin ding a ci mi giat, vote giat suak ve maw, a mi in bel koici dan hiam bel thei khang in a, vote giat ngah in a, sin kul lo hi, sin lo ding hi, kul kei a ci pen mi sagih pha hi ci hi. Tua ahih manin a hih sin ding pen, sin ding a ci hong ten a hong zo ahih manin a, hih pen good news mahmah hong suak maw. Donald Trump in a, US pen ka lam kik ding hi, US pen ka khangtosak kik ding hi a cih pen hong tangtung kha thei ding maw. Hih Lai Siangtho kisin kik ding a cih a tamzaw thukimna tawh hong zawhna in a, Donald Trump thugenna, Donald Trump ngaihsutnate tangtung nadingin a, a lala ci dia Kawlte pau leh a dandan khat hong om to, hong tangtung lo to leh kilawmsa ing maw, kei bang kei i ngaihsutna hi tua bel. Hih hong tung ding kha thak panin a, hih amau i ka theihkhelh kei leh, ahi amau laisinna pen, Lai Siangtho pen bata khat, subject khat ahi lian tam bel thei keng, ahi zongin ahi lai a guang ding cih hong tangko khia ta uh ci hi. Hih a chikhan a laisinte mate, chikhan laisin cih ciangin a Kawlgam bang hi leh tunge tan, tan khat pan a, tan lang pan suak maw, tan lang pan a tan nga kikal, tan nga ciangin a hih Lai Siangtho pen a chikhan a kisin ding hi cih na genna nei hi. Na sang naupang pen US gam sungah 2.3 ci maw, tua ka telkhelh kei 2.3 million bang pha hi ci maw, hih a sin ding naupang suak ve. Tua zah pha in a pawlkhatte genna pen hih Lai Siangtho sinna i pen ei batazi lamah mate, i biakna lamah pen suahtakna tawh kituak lo hi ci-in a, a huiphan a gensia zong pawlkhat om hi ci maw hih vai-ah. Hih a genna sungah mate Oklahoma State sungah zong, Oklahoma sungah zong sin dingin a, sia siamahte tungah bel kigen ta hi a ci zong om maw. Hih vai-ah pen Zomite in zong tampi tak thei ni. Kisin khin hiam, kisin nai lo hiam, nidang in a kisin in a tun kisin nawn lo hiam cih bel, US a om Zomite bel thei ni maw, ahi zong kei telna lian bel om nai kei maw. Hih vai-ah pen nidang in a kisin ngei a khawl ta hiam. Tun a hih news i genna hi leh pen, hih sang siamahte kiang a zong sin dingin a kigen ta hi ci in a news tuamtuam in a gen in maw. Hih vai-ah bel tel lianna nei keng e. Hih Biden hun sungah hih sanga kilai, hih kawmtung khawng a mate hih Pasian thu Lai Siangtho kigelh khawng pen pawlkhat in a lakhia deih nuam lo pawlkhat om zong om maw. Tua bek tham lo, Lai Siangtho bek tham lo in a hih lai sanga sin ding gen lo, hih thunget mahmah zong a deih nawn lo tampi tak om maw hih sang pawlkhat ah. Hih Donald Trump hong kah tak ciang hih vai zong Pu Donald Trump in nasia takin a hong hanciam ding ahih manin a Christian te lam panin a zong Pu Trump pen a deihhuai mahmahna mate, a nam khat hi hi zong maw. A dangah a deihhuai lohna zong pawl tampi tak om in cin maw. Ahi zong hih ei Christian te vai-ah pen Pu Donald Trump pen Pasian thu tawh nungta ngiat hong suak ahih manin a, hih Pasian thu lamah hong hat ahih manin hih khat panin a Democrat te sangin a piakhuai a deihhuai zawkna zong khat hi pah maw. A dangdang ah Democrat te a hoih phial zongin ah hih vai ah pen Republican te lam, Republican te pen hoih zaw thamtham hi cih kei muhna hi maw. Tua hi na pawlkhat ah pen hih dena i gensa mah bangin ah hih a kawmtung khawng mah mate Lai Siangtho kigelh cih khawngte, tu in ah hih na ka theihkhelh kei le pen thukham 10 ci mai vaw, pawlkhat a kigelh mate. Hih a kawmtung khawng va pawlkhat kigelh in ah hih Biden hun sungin ah a lakhia deih lo pawlkhat om. Tu in ah hih le pen hih kawmtung khawng pen kisuang kik ding hi ci in ah news tuamtuam pawlkhat in ah zong mate ABC News phadeuh in ah a genna nei maw. Hih US gam pen Pasian thu tawh gam kisat ngiat, Pasian thu bek mah tawh a kalsuan American USA hi in ah zong a khangto mahmah mate. Tua hi in amau nidang in ah Christian vive zong hi kha mai thei ding a cil in ah hong khangto semsem in ah biakna namkim hong om to tak uh ciangin ah democracy gampi khat a suahna uh hang zong suak maw hih a tu lamlam ciangin ah hih Pasian lam ah hong thanemna uh pen. Nidang in ah sang khempeuh ah Lai Siangtho kisin in ah thu ngenin nawngkaina om lo hi mah le tu lam ciangin ah mi hong tam tektek. Tua banah ngaihsutna zong kilamdang to, biakna tuamtuam zong tam tektek ahih manin ah leitung paizia zong hi mai ta mate, gam pen hong sia tektek ding cih Lai Siangtho ah om mah bangin ah hih leitung pen nidang sangin ah Pasian thu ah dau zaw tektek ding ahih manin ah leitung beikuan ciangin ah mi kisia tektek ding cih i theihsa tek mate. Ahi zong tu laitak dinmun hi le pen tua danin ah hong khangto kik hi le zong na a dandan khat om kha thei lai mate. Pasian in ah a leitung bei ding pen a deih nai lo hiam cih khat maw. Hih Lai Siangtho kei muhna khat hong gen leng, hih USA hih Lai Siangtho sangah kisin ding vai pen hih bangin a sang khempeuh phial ah hong kisin kik hi le pen galpi thumna pen hong piangin um nai keng maw. Hih hong awng mian toh ci dei a, hih hong lawhcin toh a le maw, Pu Trump hong lawhcin zenzen a le pen galpi thumna bel Pu Trump in hong daisak zo ding hi cih kei muhna hi maw. Tua ahih manin a mailam ah zong Pu Trump in ah ama i ngaihsut bangin hong sem zo dingin lamen hangin ah, ahi zong Pasian deihna mah, Pasian deihna lo in ah piang bangmah om lo ding hi cih hong hi to zel in cin maw. Tuni tua hih good news mate, Lai Siangtho kisin kik ding vai a kigenna pen i Khristian ta dingah thu manpha mahmah khat ahihna tuni tua a kigen bek hi a, ngei maw le hong etsak taktangte tungah zong lungdam ei le subscribe zong na meksak un cih hong ngen nuam ing ei.